Ӕнцонвадат цардыуаджы паддзахадон программӕйы фӕлгӕты нӕ республикӕйы 2011 азӕй нырмӕ ифтонггонд цӕуынц, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн ахуырадон уагдӕттӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, уӕлӕмхасӕн ахуырады центртӕ ӕмӕ астӕуккаг профессионалон ахуырады уагдӕттӕ се ппӕты дӕр аразынц ӕнцонвадат уавӕртӕ. Уыимӕ ма ифтонггонд цӕуынц нырыккон методикон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Ацы аз программӕмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сарӕзтой авд ахуыргӕнӕндоны. Се хсӕн Ӕрыдоны ӕртыккӕгӕм рӕвдауӕндон дӕр. Ног уавӕрты куыст куыд цӕуы, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы къорды сывӕллӕттӕ архайынц змисимӕ, аразынц дзы алыхуызон нывтӕ. Хъазӕнтӕй пайда кӕнгӕйӕ ӕрымысынц аргъӕуттӕ, радзырдтӕ. Змисимӕ куысты пайда бирӕвӕрсыг у, зӕгъынц специалисттӕ. Терапийы руаджы сывӕллӕттӕн сӕ уырзты ӕнкъарынад дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Уыимӕ ма сывӕллонмӕ исты тас куы уа, уӕд ӕй айсӕн ис терапийы рӕстӕг. Сенсорон кубы руаджы та сабитӕн сӕ хъуыдыкӕнынад дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Ног кусӕнгӕрзтӕй сӕ куысты пайда кӕнынц куыд психологтӕ, афтӕ логопедтӕ дӕр. При помощи песочной терапии мы можем... Змисы терапия сабитӕн сӕ ныхас аив кӕнынӕн дӕр стыр ахъаз у. Дамгъӕтӕ ӕмӕ мыртыл дӕр бакусӕм. Змисыл сӕ сныв кӕнынц, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, цымыдисӕй дзы архайынц. Сенсорон куб дӕр нын стыр ӕххуыс у. Алыхуызон фигурӕтӕ дзы ныппарынц, стӕй сӕ уый фӕстӕ йӕ хуылфы сӕ къухтӕй сгарынц. Ам та сабитӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ архайынц конструктортӕй, ӕмбырд кӕнынц мозаикӕтӕ. Хуымӕтӕг не сты. Се ппӕт дӕр ӕххуыс кӕнынц сабитӕн алыхуызон ӕнкъарӕнты рӕзтыл бакусынӕн. Зӕгъӕм, ацы стъолыл цы тымбылӕгтӕ ис, уыдон ӕмбырд кӕнынц сӕ хуызмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй хуызтӕ дӕр бахъуыды кӕнынц. Фарсыл фидаргонд бӕласы руаджы та ахуыр кӕнынц афӕдзы афонтӕ. Къорд ифтонггонд у нырыккон методикон ӕрмӕджытӕй. Тынг ӕхсызгон у мӕнӕн ацы къорды сывӕллӕттимӕ кусын. Ацы аз ма нын ӕрбаластой дунейы ног цыдӕртӕ, кӕцытӕ мах пайда кӕнӕм нӕ ахуырты рӕстӕджы дӕр. Уыцы ахуыртӕй мах фӕкусӕм, ис дзы бирӕ цыдӕр дзаумӕттӕ кӕм и, хъӕддаг цӕрӕгойтӕ. Уыцы хъӕддаг цӕрӕгойтӕ мах ахуырмӕ дӕр бахӕссӕм. Сывӕллӕттӕм тынг ӕхсызгон вӕййы, тынг цымыдисӕй фӕхъусынц, алцыдӕр сӕ фӕфӕнды базонын, ис ма дзы костюмтӕ дӕр. Кӕцы костюмтӕ дӕр бакӕсӕм аргъаумӕ, уыцы аргъау уый фӕстӕ равдисын вӕййы сывӕллӕттӕн сӕ бон уыцы костюмтӕм гӕсгӕ. Ӕрыдоны ӕртыккӕгӕм рӕвдауӕндоны ног методикон ӕрмӕджытӕ фӕзынд паддзахадон программӕ «Доступная среда»-йы фӕлгӕты. Йӕ руаджы зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр сты хъомылгӕнджыты гӕнӕнтӕ сабитимӕ кусгӕйӕ. Методикон ӕрмӕджытӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй уӕлдай ма программӕйы руаджы рӕвдауӕндон сифтонг кодтой Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн хъӕугӕ дзауматӕй. Дуӕртты бацӕуӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой, сарӕзтой сын сӕрмагонд химӕ базилӕн бынӕттӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртимӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дзы сӕвӕрдтой сӕрмагонд хӕрдмӕисӕн. Уый руаджы сын фадат уыдзӕнис ӕнӕкъуылымпытӕй уӕлӕмӕ схизын. Паддзахадон программӕйы фӕлгӕты нӕ республикӕйы куыст цӕуы 2011 азӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ федералон ӕмӕ республикон бюджеты фӕрӕзтӕй сифтонг кодтой дыууын авд рӕвдауӕндоны. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дзы сарӕзтой ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дӕр. На сегодняшний день я могу сказать, что все Ацы аз нын фадат фӕци «Доступная среда» программӕйы бацархайын. Сцалцӕг кодтам иу уат бындуронӕй, Фӕзынд нӕм ног методикон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Пайда нын сты ӕрмӕст йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ се ппӕтимӕ кусгӕйӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытыл ӕмӕ ӕрмӕджытыл хардзгонд ӕрцыд милуан сомӕй фылдӕр. Ацы аз нӕ республикӕйы программӕйы руаджы сифтонг кодтой авд ахуырадон уагдоны. Се хсӕн куыд рӕвдауӕндӕттӕ, афтӕ скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады центртӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.